Aritwa ba cukuru ya University ya Chuka batongeretwe ni munene wao Faith Chebet ni bathithitie rugendo rwa kumenyithia aritwa bangi wega bwa kucwa utungata kenda kurua na mathina ja kimathuganio. Aritwa baba ni batariritie ngarama iri iguru ya uturo, mathina ja kithomo na kinya utumiri bwa mbugita ta bimwe biria bikwijania na mathina jaja ja kimathuganio. Munini wa Chancellor ndene ya cukuru iji nwe Henry Mutembei na atarite aritwa baba gwikinyagia kwewa mataro kenda batetheka. Sam Gishima na nteto iji. Ntugu cia ruarua ikwonekanite makarika ma aritwa ba university na college mwanya mwanya kwiruta mwojo na bara bangi kuuragana nuntu bwa thina cia kimathugania, bara bangi nabo bakiremagwa ikuthi mbere na kithomo nuntu bwa thina wa inu. Gitumi giku ara aritwa ba University ya Chuka baruthite mururungano ura ubanganitwe i munini wa rais wa kiama kia aritwa ba university inu Faith Jebet, na mworoto wa kumenyithia aritwa babu mantu megie thina cia kimathugania na bura baumba gucirigiria. Tumekuja kujua kwamba wanafunzi wetu wanaumia bila kusema. Wengine hawajui they are going through mental health issues na wananyamazia. Sasa tunataka kuambia, ongea na sisi, kuna uwezekano wa kusaidiwa. Mathina maingi mara aritwa babu bakurukagira, amwe na utumiri bwa ndawa cia ntogona, imagwetetwe ta mamwe ma mantu mara maretaga thina ino cia kimathugania. Tuseme tu kweli, kitu ya kwanza ni pesa. Unajua huku unafaa kujinunulia chakula, unalipa, wengine wanajilipia fee, wengine like, unashangaa nitatoa wapi pesa hizi, nafaa kufanya haya mambo yote na labda sina uwezo, unaanza kujistress. So ukiwa na a problem, ina build up to stress. Zingine ni shida, seme social problems, it can be relationship problems. Ndiposa unapata kwamba watu wengine, there's a case that happened just recently. Kulikuwa na kesi ambayo mwanafunzi wa university ingine alijiua kwa sababu ya mambo ya kimapenzi. So these are the kind of things tunataka kuongelelea, kuambia watu usinyamaze nayo. Drug addiction indeed is among the causes ambazo tunaweza sema zinafanya kuwe na huo msongamano wa mawazo ama mental issues. Kwa hivyo tunasema pia, for those of us who are in drugs and substance and abuse and you are highly addicted in those drugs and substance abuse and you have a problem coming out, tafadhali tunakuomba, kuna ofisi na ambazo unaweza saidika. Hizo ni ofisi za Dean of Students, na sisi pia tuko na pia counselors ambao wanafanya kazi safi pia. Tuko na ofisi ya Vice Chair ambayo pia inafanya kazi mzuri, ili tuweze sote kukurudisha darasani. Aritwa baba bakiuragua batumire ndwong'i cia mataro iria igaigitwo ni urugamiri bwa university ino kagita konthe karia baremerwa imathugania kenda bairigiria kuumania na mpanga iria iretagwa imwinyikano wa kimathugania. Kinya ukagwa kigerio naarua ugaciuraga, kaba gukara ugeeta ukaria na bangi, ukarevise kigerio giaku na ugagita atia? Ugakuruka. Ukethirwa na thina, ita kiri your student colleagues, kinya acore baku bere uni na thina, ndere u, all those things bukaraniria. Kia biiri, kiri counselors. Kia bithatu yarema, ita kiri Student Welfare Department, ukethira ba Mister Gacheru, ukethira Miriam, ukethira Doctor Kanga, na bagakureceive na bagagutethia. Tuko na watu ambao wamesomea taaluma ya ushauri nasaha wa kutosha. Tuko na wanasaikolojia zaidi ya 15 ambao tunawaita na wanatusaidia kusaidia watu wale wako na afya, wako na shida ya afya ya akili. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.